Rekao sam ti da sam na tri stvari su zakon u mojoj kući i na te tri stvari sam izuzetno. A i u mojoj, zato jesam pošiđan. Evo, baš zbog toga sam pošiđan se prvi put da mi je neko se upla stvarnu stvar koja mi diže živče. A to je baš ovaj nacionalni identitet i pripadnost. Ne, rekao si tvoj običaj. A ja sam rekao da to nije, da ima raznih običaja. A kruške i jabuke? Ovo je prvi put stvarno da mi se neko dotakao u temu gdje sam osjetljiv. O jebote! I zato si me išao uvrijediti. A s čime sam te vrijedio, s čime sam te... Rekao si da urbani ljudi nemaju nacionalni osjećaj, ono. Ma nemoj me jebati. Pa nemaju. Ma odi u kurac. Pa ti nisi urban čovjek, ti iz Dubrave jebote. Ne, a Dubrava je šta, ono? A od kud su moji došli iz Dubrave? Što sad, Boškovićevi i Palmotićevi? Zašto me napadaš? Pa ko je koga prvi napao? Pa ne mora ja biti iz Zagreba da bi ja bio prvi napao. Ti si mene. Rekao si mi, ti se bucaš, pa ćeš zastavu na sladu.